Саха сиригэр биһиги айылҕабыт тымныыта сөптөөх. Аспытын оҥорорго, харайарга улахан туһалаах. Ити почти туох диэн сберегающая технология энергии. Эн тоҥорор буоллаххына энергияҕын биэһин барыһынан хотон көҕүрэтэн айылҕа тугун оннукка биһиэхэ булуустар, ледниктэр элбэхтэр. Ону таһынан биһи оҥортоохпут тоҥорор кыра туох прибордардаан уонна туу стационарнай тоҥорооччу туох ледник оҥортооппут туох диир Ити үүтү балыгы тоҥорорго морозильнай камералары оҥортообуппут манна көрдөрөн биэрээринэ онно хоту ырыаттарга балык тоҥоруутугар туһана сылдьаллар. Оттон ледник проегынан эмиэ оҥорбуппут, ол кыайан улахан киирбэтэ. Ледник эмиэ улахан экономическай буолуохтаах. Тоҕо тоҥоргунун туһанабытый? Тоҥордохпутуна түргэнник тоҥоруу диэн баар. Скороморозильнай камерада билигин элбэхтэр. Сүүрбэ биэс градустан ордук тымныылаахха тоҥордоххуна аһылыгыҥ буорту буолбат. Онон биһиги үөрэппиппит эттэри отоннору иккилии-үстүү сылга дылы хаачыстыбаларын сүтэрбэттэр. Оттон 45 градуска тоҥордоххуна онтон көтүрэллэр эппэ. Онно олорон бэйэтэ овощи, картофель, оҕуруот астарын тоҥорор сыах проект оҥорбуппут. Олор олортон ити Хаҥаласка киирэн үлэлии турар. Бостуот. Оҕуруот аһын тоҥоруута. Ол былаан быһыытынан хоту барыахтаах, ол кыайан барбакка сылдьар. Потому что тоҥоруллубут аһы хоту дьэр буоллахха улахан үчүгэй, кини тугу астаабат бүппэт. Хоту буоллаҕына билигин олох Оҕуруот астара хортуоппуй эҥин ол тиийбэт, киһи баһыгар биэстии эрэ тиксэл диэн олох кыра буоллаҕа киһи баҕар хоттоос гына 100 киилэни ыйыахтаах, хаппыыстан тоҕо эмиэ 100 киилэни. Оннук тиэрэ хоту дьоннор доруобуйалара тупсуо этэ буоллаҕа. Аны буоллаҕына үүт тоҥоруута эмиэ үүтү тоҥордоххуна эмиэ буорта буолбат. Отоннору хомуйан баран тоҥорон каастаххына моонньоҕону эҥини оннук эмиэ сыах былааннара оҥоһуллубуттара. Оннук тоҥорон кээстэххинэ туох да буорту буолбат. Олор билигин туохтара Томска уобаластар Уонна Красноярскайдар, Новосибирскайдар иһин тоҥороллор. Холобур, Томскайтан отону хомуйан тэллэри хомуйан баран Европаҕа ыыталлар быыһа тоҥороннор. Онно күнүөхэ наада эмиэ тоҥорон ыытан. Отон ойуур отоно диэн сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах саха аһарын отонноро. Уонна итиннэ эмиэ үөрэтиллэн тураллар эппэ. Кэлэр яблоко, ол кэлэр Фруктан диэн дьаабы састааптара олох антах хомуйуллан ситэргэ ситэри сиппэккэ хомуйуллан кэлэллэр. Олор кэлэннэр төһө битэмииннээх, төһө туохтаах хаалаллара биллибэт төһө дьааттаах, төһө туохтаах Яблоко эҥин таһынан ити үчүгэй баар туохтан кээһэллэр дии химическэй обработкалыыллар үчүгэй баҕайытык үйэ тухары өҥүн сүтэрбэт гына онно буолуохтаах. Быһытаннар буоллаҕына 2-3 төгүл, 10 төгүл баайдар витаминнэринэн. Оннук сиэххэ уонна хоту билиэ буоллай буоллаҕа дии. Уулаах отон. Моонньоҕон, сугун, ордук хоторуйаннарга сугуну таах тэпсэ сылдьаллар. Ону хомуйуохха наада, билигин оннук наада. Ону хомуйан ону астаан ону дьэ бэйэ сиэххэ сөп, дьэ ону атыыга таһаарыахха сөп. Отоннору онтон элбэх онтон элбэх дохуот киириэн сөп. Оттон балыктары тоҥорор буоллахха, балыктары эти 25 градуска тоҥорон бараҥҥын обычно 18-15 градуска тоҥордоххуна туох да буолбат. Оһоҕун ити хортуоскаҕа овощи оҥорбут рекомендациялар оннук эмиэ үчүгэй. Оҕоsun тоҥороргут улахан оруоллаах эбит. Тоҥорбут кытаанах тымныы эмиэ киһи туһалыыр киһи доруобуйатыгар кытаанах кэлимэт. Биһиэхэ оннукка үөрэнэн хааллахпыт диэбитэ. Ол иһин биһи сылгыларбыт, ынахтарбыт эттэрэ үчүгэйдэр, кинилэр уже естественнэй иммунитет диэн саахаллаах тоҥо тымныыга. Онон билигин дьэ ол саха сүөһүтүн, саха сылгытын дьэ элбэтэр. Саха сылгыта, конечно, элбиирэ, улахан элбиирэ наһаа табах 200-205 тыһыынча тиийдэҕинэ достаточно. Оттон саха наһаа буолар кэмигэр түһэриэххэ баар этэ. 400-500 тыһыынча. Оччо тастан кэлэр бэйэ үүт ол-бу үйэтин наада. Кинилэргэ эттэригэр, үүттэригэр, истэригэр эс-битэмиин, сыыҥка, тимир, сэлиэн элбэх. Ол билигин ити онон карбыйта эмтииллэр дии, профилактика оҥороллор. Ол иһин ити монголлар ыалдьыбаттар этэ. Онон ити тоҥмут астарга битэмиинин тугу да сүтэрбэттэр. Онон кыһын только астыы үөрэниэххэ наада. Доруобай буолан наадатыгар сааһырбыт дьоннор билигин ити рестораннарга иһин туох да дьахайдаах жареный алдьархайдаах сыалы сыалаах сиэтэллэр. Ити олох сыыһа. Саха астарын, конечно, таптыыр буоламмын сыалааҕы, алыс сыалааҕы сиир наада. Потому что оһуобанна ынах этэ. Ынах этин сыата 58 градуска үрэр да, оттон сылгы уһа киэнэ киһи температуратыгар үрэр да. Сибиинньэ киэнэ эмиэ оннук. Оттон кинилэргэ түргэнник буһар сыа фракцияла бааллар. Дьэ омега диэн этэрбит. Омега три диэн этэбит да куруук. Омега кислота Ол сылгытыгар ынах оннук элбэх балыктарга буоллай. Ол иһин ону хоту дьоннор ол иһин сиэн сыалаах тоҥу сиир буоллахтара онтуйуҥ сразу ханна да буорту буолбакка киирэр. Ол иһин улахан оруоллаахтар. Биһиги балыктарбыт оннук туохтаахтар. Онон холобур ынах этин киэнэ искэр киирэн тоҕон хаалар. Хаһан инньэ гынан ис очоҕос чылаҕас ис чылахайдарын сабан бүрүйэн кээһэллэр. Оттон ис чылахайдарыгар иммунитетэ манна үөскүүр. Иммунитет кэлэр лимфоциттара эҥин ылбат. Онно бүрүллэһитэн хантан үөскүөхтэрэ суохпут. Онно ити хаалыҥ улахан ороллоох. Дьэ итинник тымныыбыт Үчүгэй хаачыстыбалаах экологическай чистай натуральнай органическай продуктаны ылар буоллаххына сириҥ. Доруйата сөптөөх, онно эппиэттиир буолуохтаах. Син фронтовойта оһобонно кини туохтан хара буоруттан төһө чиэрбэ, төһө үөн көйүүр үөскүүр, чиэрбэ үөскүүрүттэн онтон тутулуктаах эбитэ. Оннук холобур саха сиригэр 300 сылга 1 сантиметр хара буор үөскүүр айылҕаҕа сөптө. Оннук буору саҥа технология туһанан сөптө. Саҥа технология билигин элбэх үөскээтилэр. Изберегающая технология диэн использование различных червей всяких 50 сыл иһигэр оҥоруохха сөп. 20 сантиметр халыҥнаах хара буору. Онно оҥордоххуна эйиэхэ минеральнай уоҕурдуу туох да наада суох буолар. Ол технологиятын биһиги оҥорбуппут. Уонна куорат таһыгар уонна ханна баҕарар оскуолалар иһин бары олоххо элбэхтик киллэрбиттэрэ. Онно хара буор үчүгэйдик туохтан үөскүүрүй? Онно сидоральнай удобрение күөх уоҕурдууну. Ол аата күөх уоҕурдууга туохтар киирэллэрий? Араас айылҕа үүнээйилэрин үүнээйилэрин оҕуруот астарын холобур хортуоска ватвата онтон атын да оҕуруот оҕуруот астарын сэбирдэхтэрэ туох баалларын үттэ-сынньан бараҥҥын сиргэ анньаҕын. Объезд саха сиригэр туһаныллар, оһоҕос туһаныллар күөх үүнээйигэ, күөх уутун тэрийэргэ. Онно холобур сыл аайы анньа турдаххына, биэс хас хонон даачабар 5 сылынан 20 сантиметрдаах хара сир оҥорбут. Онно туох даҕаны оҕурдууну туттубаккын. Ол технологията киирэн оннук эн туох баар хортуосканы оҕуруот барытын олордоҕун, теплицаҕа эмиэ олордоҕун, моонньоҕону, отоннору барытын хара буорга олордоҕун. Оччоҕо чистай олох экологическай натуральнай органическай продукция үөскүүр. Оннук органическай продукциялары аан дойдуга чааһынай эрэ туохтар оҥороллор. Билигин специальнай атыылыыллар это органическай продукция диэн чааһынай ыаллар, чааһынай хаһаайыстыбалар ыарахан сыанаҕа атыылыыллар это доруобуйаларын тупсараллар. Биһи оннук оҥоруохтаахпыт чааһынай туохтарга. Оттон промышленнайга киирдим, онно хайдах да кэрбэсиитэ суох туох да уоҕурдуута суох табаккын баччааҥҥа да биһи хаһаайыстыбаларбыт минеральнай уоҕурдууну туһана олороллор. Холобур, азотное удобрение ол бүөдэ оһоҕун улахан куһаҕан азотное удобрение. Киниттэн араас бары туохтар үөскүүллэр. Уонна ол азот минеральнай уоҕурдуу баар буоллаҕына сиргэр тугуҥ үөскээбэт, үөнүҥ-көйүүрүҥ үөскээбэт. Сирбэҥ иһин барыта туохтан органическай да аһылыгынан туохтуур. Онно үөнү-көйүүрү сиэннэр онон сир оҥороллор сөптөөх. Оннук чиэрбэҕин өлөрөн кээстэххинэ эн органическай да сир оҥоһуллубат. Олоҕор мин даачабар манна тиэрбэр биир квадратнай метргэ үс чиэрбэ баар этэ, үс биэс чиэрбэ. Оттон 50 сылынан уже биэһинчэ баар. Ону сир оҥоро сыталлар кэллэр. Ону туһаныахха наада. Оттон ити промышленнай чиэрбэлэр бааллар. Теплица ол теплицаҕа туһаналлар. Сиргэ буоллаҕына кинилэр сир оҥорботтор. Сиргэ айылҕа чиэрбэлэрэ. Айылҕа чиэрбэтэ буоллаҕына мас анныгар, сэбирдэх анныгар онно кыстыыр дулҕаларга Ону ити киһи үөт ыытаммыт дээ, эттээһин ыытаммыт, сиэтэн кээһэбит. Сири орооччу үөннэрбитин барытын ол эмиэ куһаҕан дьайыылаах. Онон сир Холобур, эн сири эттэҕитэххинэ, сириҥ буоруҥ урукку хагдаҥ тугуҥ барытын сиргэ анньан каастаххына уонна чиэрбэ үөскээн сириҥ тупсар. Ол туһунан Кулабовскай этэн турар этэ. Сири мээнэ өттүөхтээх диэн, сир туһунан дьатаҕыт диэн. Оннооҕор кини этэн турар былыр. Онон эн сиргин обязательно тупсарыахтааххын. Аны буоллаҕына ол тупсардыҥ, Федеральнай давление уонна туһалаах буоллаххына билигин уу кутаҕын дэһэбит хайдах ууну кутарыҥ биллибэт. Бары буорту буолбут киртийбит уулары туһанаҕын. Олорон киирэн ол туоххун босоон Үлэлэргин онно киирэн игэннэр эмиэ буорту гыналлар экологически чистый. Оттон оннук сири оҥордоххуна, федеральнай дорожнай бэйэҥ хара буор оҥордоххуна, онно туохтаабат барыта все разрушается тяжелый металл. Онон ити хайаан да итинэн барыахха наада. Ону билигин ити элбэхтик хара буор үөскүтү туһунан ити элбэх кинигэ таһаарбытым мин рекомендация таһаарбытым Таша үөрэтэммин эптэ. Онно элбэх патент ылан турабын. Аны билигин үөрэтиэххэ наада. Дальше билигин оннук органическай продукциялары чааһынайдарынан хаһаайыстыбаларынан Уонна кыра фермерскэй хаһаайыстыбаларын оҥоруохха наада. Оччоҕо үчүгэй тугунаан продукцияны анда инньэ гынан олороллор. Россия эмиэ чааһынай хаһаайыстыбалар мунньуннар оннук тугу объединение производство органических продуктов диэн тэринэллэр. Билигин сокуон ылыллыахтаах органическай продукталары хайдах ылбатын туһунан. Ол Россия кыайан ылла илик. Сороҕо уобаластарга баар эбитэ, ылынан тураллар. Оччоҕо дьон оҥоһун үйэлэнэллэр этэ. Россия сирэ-уота буоллай буоллаҕын тупсардаххына төһөлөөх киһини иитиэххин сөбүй? Дальнай Востокка оһоҕун. Дальнай Востокка Дальневосточный гектар диэн билигин сир буоллулар дии. Олорго барыта үчүгэй ситуация да. Онно кэбиһилэбитин киллэриэхтээхтэр. Разработкабытын. Онно киһи бэйэтэ сирин-уотун бэйэтэ оҥостуохтаах. Холобур, мин чааһынай ыал ыал сир ылбыт буоллахпына, площадь ылбыт буоллахпына, онно федеральнай туһунан үчүгэй үүнээйини үүннэриэхтээхпин. Ынаҕы саха ынаҕын тутуохтаахпын, саха ынаҕын үүтүн иһиэхтээхпин, саха убаһатын сиэхтээхпин, бэйэбэр иитэммин. Кыра көтөрдөрү иитиэххэ наада, сибиинньэни, кууруссаны, олору чэпчэкитик туохтууллар, эмиэ үчүгэй эттээхтэр. Онон этэйиини элбэтэр кыахтара элбэх туох да элбэх үлэлиэххэ наада. Туохха тыаҕа ону элбэх киһи олороро наада. Ыччаттар бары, конечно, бары үгүстэрэ баран хааллар. Өскөртөн билин дальнобойщик гектарынан киһи тыа төннөр буоллаҕына, хотя бы дача оҥостор буоллаҕына До конца үчүгэй условиятар эбит итиннэ производство бэйэҥ аһылыккын оҥосторго. Эн бэйэҥ аһылыккын оҥостор буоллаххына бэйэҥ тугу оҥосторгун билэр буоллаҕыҥ. Хайдах ыаххын, сиэххин. Оччоҕо уһун үйэлээх. Курдук.